benim birinci klasında bağırgan mektedimin kaldığı bir burası. Bu oğayağı deyin sozlatmın, o buna. Böyle bir deyin. Aldım mı arıcaktan, buna. Tüpcaktan giretim biz. Uzun koridor bulatın, uzun koridor. Qonrov sındırıp, uzun aktaşıp, kaydadan kırıp, oturatmak. Kişkentay. Partadan ayağımız, yerge jetpeydi ayağımız. Salbırap oturat. Mına jerde, jaŋaş kökemizdin ülken üyi bolup, mına meşittin tura tarıp, beri jağında ana. Tura sonun kasında boldu. Sudan dağay jağalaysında bär tam boldu. Ol endi, ol endi kan kırpıştan ülken jaŋa. Bir bölme. Joq. 4-5 bölme bolup kirip, ülken üyi bolup. Büyük жаңағы орыстардың салатын үйлері сияқты шатырлы кәдімгі көп үй болатын кірпіштен соғылған колхоз бастық қой ол кезде бастықтың үйі мына жақта міне жағалай кәдімгі ана жаққа дейін қонарбай бауына дейін соның бер жағына дейін жағалай кәдімгі ана өзбектердің бір біріне жапсырып салған үйлері болады ғой арасында аркалар ғана болады сондай жаңағы арасында арка бұны кішкентай аркалар бір үйдің мен бір үйдің арасында бұл міне ана содан жаңағы огород қойтады ар жағының бәрі огород болатын ана міне мына солтүстік жағының бәрі огород мына жағалай осы кәдімгі анау общежитие сияқтанған общежитие сияқты салдырған ұзыннан ұзақ болатын мына көше осы көше болатын ол жақта қоңырбаев ауылы өседі мына жақта сынақ ата Ya köle. Ha İvan Gölü. İvan Gölü. İvan Gölü deyip keyin atandı koyu. Ha? İvan degen orıs keyin geldi koyu. Ha onu aldı. Soğun onun adında o Sunağata köl bulup. Ha. Birinci klasta so sentyabr, oktyabr, noyabr üç ay okudum o. Odan keyin ona razizge koşup kettik koy. Razizdegi diplom mektebine koşup. O sırada bir üyde üy bizim üyimizde o sırada boldu mu yok bir üyde jatıp okudunuz mu? Men jaŋa Abilken üyinde Abilden'in. Ha, nağaşınızın üyinde. Nağaşı ajemizdin kolun ajem ajem gana bar ta nağaşı ajem. Son kolunda boldu mu? Oo, mına yaqta ana arıqtın boyunda Seitmagambet atamızdın üyi boldu. Solege baratmın. Odan mına yaqa kelem mäjur arılap jürüm. Andısında jaŋaş kökemizdin nağaşımızdın üyine baramın. Sauramdettin üyi Abrahim atamızdın üyü Jağalay olsun. Köbendir bol. Nömer 2-nji GRP, Geolog Razvedочный партия ғой. Геологиялық барлау партиясы деген. Біріншісі ар жағында. Мынау көпір, бұл жаңа Қамысқақ каналы. Бұл Қамысқақ каналы. Bizden çıkart, şiirli kanalından çıkart. Ne anladım? Kanal sırlar ya. Ne sırlar ya? Ne? Ne bir yanda kalanlar ya mı? Bir yanda kalanlar. Ne kalanlar ya? Мына дамбы о аяқталатын жерде 40 кепе. Сол жақтан мынау сол жерден Қамысқақ каналда оңға қарай бұрылады. Деген жаққа қарай кетеді. Мынау да қалған тұр. Қалған тұр, мынау да қалған тұр. Айналып барады. Мынау ортасы Партоғай. Партоғай. Ар жағы көп. Көктал болады. Одан ары Сарбасқұм. Құлбарыс болып кетеді. Ne
Sıdırıyla ak olarak gelipti o sıdırıya kadar. Çalmayı kalan, kalan dağı o ya. Hatırsı, bizi kaytadın gezeri oldu o şimdi. Buna geldi bu, burunga, jana darya. Şimdi kalan darya bakmağın, anı yakın tükeleyi ötkürtin de. Şimdi buna айда жаңа мына қалған тір менен тарта қой сияқты мына екінші тарта қой болмаған. Майдар түбек болды. Майдар түбек оң жағынан былай орап өтетін жаңадария ғой. Соның қалған тір болмаған бөлігі ғой енді. Мешке суат, мешке суат дейтін осыны. Мешке суат дейтін. Ол мына жерде төлеген отыратын төлеген баяға. Ха, түркіл оның тауырын. Ол отырды осы жерде. Әрі, әрі бал, әрі бал. Гәрі мәке, мекенің ақпыға қуатыны осы. Бұрында кім отырды? Бүлінде отырды. Сәмжағы төлегенде отырды. Төлегенде отырды, әрі бал. Отырды, өші де отырды. Әрі бал. Мұнарда дәу жүнде болатын еді ғой. Ә, ә, дәу жүнде болатын. Мұнарын бір ашып қаласын. Мына жерде біздің үй екен мына. Бұрын бізден бұрын төлеулер отырған, төлеу. Төлеуден кейін біздер отыр. Сосын ар жағында Әлхан үйі отырды. Қасымызда ана жерде. Әлхан Тілеухан. Иә, ар жағында қоралар болатын, ары. Шом қора. Иә, мына алдында шом қора болатын. Мына мына жағдай. Сосын осы қорасында арық кетті біздің үйлер. Арық кетті. 94 сиыр кеселде. Ол баяғы заманда, иә. Баяғы заманда ол. Кепеде отырғанбыз, ол жерде ана жақта кепеде отырдық. Ол ана жерде, мына арық жағында. Мына қамыс, көрінген қамыстың арық жағында. Сұлтанбектің үйі отырды. Bizim Katar yoldurduk. Ana mallarında 67-68 koş yerde oturduk. 67 olsun oturduk. Borcun tamda. Ya o sırada olsun. Peten olsun. Peten olsun. Peten olsun. Ya bunu. Bu Daryalık'a yakın değil mi? Hocam? Onda ben kışkente gezince bizim ya Borcun tamdan başka ben tam görmedim. Yıkıcı yerde tam baktım. Yıkıcı yerde. Ortasında kepeleri var. Onlarda 3-4 kepe tozuna мына орталарының бәрінде кепе болатын иә ол ана жақта ма бір әлі башын үйі болған енді бұл аяқта ма арал мынарда коровниктен шыққан екен мынау жолдың басына мына бір өзі басы бір жаның басына шығып жатса тартып қой сөйтіп сондай болып жатыр мына жақ дариялық иә оны сай болып кететін иә мына жер үстірті осы жер мына анау неміз мына жердегі да дамба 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 аяқталған жер дамбының үстінде жаңағы плакат темір плакаттар болушы еді ғой қаңылтыр плакаттар соны ұрып ұрып ойнайтынбыз ғой кесекпен таспен сол есінде бар осы жерлерде адамдар былайынан салынған тұғын қайбұланың үйі маман
Bulay, köldeneyim sağlıklı mı? Bulay ile mi? Uzun lan bak onda. Sen derdike, yapıştan bu Bulay ile sağlıklı. Ya ya ya, Bulay kumbatına karar bir şeyde. Bir şeyde, kınçoksa bir şeyde. Kolay çıkan olmalı. Son para bulasın. Ya şimdi son para bulasın. Ne gün sonra bir yesin bayrağı. Ya ya bilin. Ha sonra acaba ne bitme sonunda mı? Sol, bizim yanında sol şama, kay şama bulasın diyorsun. Ana bak. Akşın gözüm sen bak. Ana bir akşın gözüm o yaşaya bulur. Bunlar hani çaldar, boz, sos gibi bir ekti hazırlıyor. Bizi bildi o yaratıp çıkarıp verir. Bizi anakın 30 yıldan geldi, bana yaktan uzak, vaat ettim. Sen gözü yapırıp su gözükten bunlardan bulay kalık etsin. Kaç yıldar diyorsun? 53 oldu. 53? Benim hekemin kaçtı o kadar bilemem. Sağ ol. 54'tüm köktörü. Hekem ne? Benim çeçem kosulgan. 54'tüm köktörü. Ha, o sana da. Ya gel olsun kefede. O zaman onları 25 aksın. Senlerin kefelerin kaç yıldır şu an? O olsun kastı o. Sen olsun kefede. Olsun. Sen gider. Ya kefe var mı? Cağalay. Cağalay. Kurup. Çok kefedir ya. Çok. Ya bana Sırga Bay'dan bizim üyü ta Kuday'a unutup kaldım ben. Çok kefe birbirine. Birbirine takılalım. Ne var? Kefe de bunlar ne de? Bulundu canım. Ortamda unutup oturum bu. Kaybullah mamanın yesinde sosun kumbarını bilmiyorum unutup kaldım. Kaybullah maman sosun tavırı. Üç iyi oldu mu? Korkuntan buldu musun bey? Yemez soru yok. Üç üç gün bu. Sollarında, sollara oturdu bunda tamga. Bu altı tamga. Aslında. Kemal bir de Allah'ın bir gündür oturdu. Aslında bunda bunday tam bunda kulüpte vurdu burada sen yüksek vurdu. Şurada bak koyun. Bunlar da biraz var. Bunlar da birbirine cağa sağlar. Bir yol var. Son bir kelginde tora olsun, zobası kilidin de. Olsun. Olsun canım. Buna buna kül çok sıcak bir yete. Kabırgası. Buna uzun kabırgası mı ne yaktan buna? Ama yok. Buna şengirli diyeyim bana mı? Şengirli diyeyim bana. Ne yapalım? İyi. Есік осы жақта болады, мына күн мына түстік жағында. Иә, терезесі де осы жағында. Мына төрде Лениннің жаңағы трибунада тұрып сөйлеп тұрған сөздері қолым не қылып. Сонда плакатты ілініп тұратын. Мына жақта сен тұрған жерде қабырғада ана қыстың күні солдаттар жаңағы темекі шегіп демалып Orman içinde demalıp durgan bir sürüp durgu. Sonra sürüp durgu adım. Sonsuz nerede peş bulasın? Nerede peş? O yandı ben tutsam o peşin kasını kovan boğulun gürük. O sözde bulsam gürük. Boğulda da kuzun orna kalın gürük mu beri? Kırgılar bey? Kırgılar da kuzun orna var. Yok, peş boğanda temir peş bulasın. Ha, kaldır. Ya kaldır peş bulasın. Beğerimize kaldır peş. Kedir, şöyle Ya canağı duvalısında Arif Aşı'nı kim oldu bakın? O Arif Aşı'nı kaydı, o keyinden bir usağına. O keyinden sağına, o onday kabırga kalatınday. Bunların sundanın. Bunların sundanın. Bunların sundanın tığana aja ergetasının bir dengesi ona kalat. O bu vakayın kalatı. Bizde o ergetas boğan yok. Fundamentin kamısı koy. Kamısı olsa verir. Kamısı fundamentin. Bunların kası sol çıkartın bolu görüyor. Benim yerde. Soğun yerim olsa. Buna cevabı. Мал карма ен мына аузындағы үйдің 34 пішін енді сол қоржын там ғой өздері қашқалтын тоғылған көкем өзі өшіп пе бірдеңе болды өшіп қалды иә сосын рафиғилік болады за техника емес өшіп қалды ферманың өшіп болды иә сол үйде әйтеуір жаңағы Şimdi buna girdi. Ama ya suret tutturdum. Törde Lenin'in ya tribünü aldı tutan suret var o. Tribünü de söyle tutturdum. Sonrası bulatın. Ya Lenin bizim babamız sayesinde yatağımız karşı gelen yavlardı. Karşı gelen atamız hep ölüm dedim biz ya. Sonra yürütettim biz ya. Bu da sol. Buna ana yerde 5 mesela ki. Bir yerde buna ülkün bölmede. Ne yerde 100 ayak durdu. Azza tekniktir, neler kelip, ıstır tarak şet. Piyaz benel cana. So, şükür yakmasına koyat, koyat cana. Sıfır doğuzu, tekin koy. Onu şu at. Hocam, ya bu piyazdan jeyit o cana, asabası. Oy, muay mı, kalay, aşın, kalay jeyit. So, bu
арақтардың ісі де бөлек па? Московский ат айтқан. Московский. Енді қараңыз. Мына енді мына жерде кеш па? Мына жерде жүк аяқтар жоқ. Осы енді. Көз аядай жүр ғой. Бірақ үлкен болып көрінесің бөлмеңді. Мына жерде кеш. Мына жерде енді тұрсам бұл жерде тұрам ғой. Бөгеттен қанша метр енді? Бөгеттен бір 100 метр. Şamasın oğuzu kep duruyor, jobası tura. Jobası tura. Başarabız. Jatkan yerin dövbe ki, jatkan yerin kalay kalay jattın. Mağanda o şirle tuğundun degen. Bu da var mı ondan? Modan artında siz de dünyada. Bu kanday tamaşa. Toksan'a gelip kaçıp oldu oyunda olsun. Toksan. Bir kez de ben ketkenden gelin atımdan adam yürüptü. O 40 kepede tuğan dedi. Sosun o izde pentik o. Ben atam ekemiz üşürdüm bir kahit olay. İzin ana yakın aylar tövükten bayarı ötüp oraya yapan da ikkat. Ha buna buna yedi 40 kepede gen bak. Sonunda tuğasın. Ha. Abi bu kadar sen de ekemiz üşürdü tuğdu. Kendiğinde kim geçti deyiz? Uğuz Gemper. Я озер. Манаттың апа. Э, манаттың. Манаттың. Манаттың нартайда тұрады. А? Анау мені басқарып отқан төраға болды деген. Біліп тұр ма? Ол жиеніміз ғой біздің. Манаттың. Мен сол Оз апамыз анау баяғанда көктемде су кетті ғой. Кесіп өтіп кетті ғой су. Жаңа ана қалғандар еді болды ғой мына жаңдары. Сол кезде ар жақта қалып кетті ол. Біз бер жақтамыз, ана ар жағында. Ар жақ қой енді. Ар жақта болса ол бер жақтан қайық қайық деп айқайлайды ол. Түнімен айқайлады. Сонда ана шағалдар сулап отыр, соның ішінде жат таңа қараша сияқты жат ертесіне барып. Қайықта жоқ қой ол кезде. Қайық болған күнде де оған бармайды. Ағыс жаңа ғой. Сұмдық ана. Туған жерлеріңізді көрдіңіздер. Неше жылдан кейін көріптірсіздер енді сонда? Енді осы үш жаста ма төрт жасқа да жетеміз ба жетпейміз ба? Төрт жылдан асты ғой. Үш төрт жаста ғана көргенбіз ғой сол. Екіден кетті. Бітті содан кейін көрген емес қой бұл жерді. Міне. Одан кейін көрген емес. Иә содан міне. 66-ға келдім мен. Менің есімде жоқ. Сонда қараңыз. 62 жыл болыпты ғой ке.